Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fai hono dec. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Jawahirul Fatawa ek lombor gurufar tamam muazzaz samiin kiram, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorídde onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Yián tóge muhtaram báiye diyan beci cúni ze sual goijjé, jazahullahu ta'ala khaira. Muhtaram báiyor ek lombor sual óiye de, añár maye añár góror bát no háibo buli hoiyóre háram gorí félaiye. Ehón añár maye añár góror bát hái faribó náki no faribó? Dui lombor uore sual goijjé de, kosomor kaffara ki ki diya foribó de? Toi añí muhtaram báiyor dunú sualor juwab loiyóre házir óiyi. أقول وبالله التوفيق. Muhtaram samiin kiram, ek lombor sualor juwab óilo, hálal jinisore háram gorón kobira guná, ítalla buli hálal jinisore háram gorí félaiye de manúic íbattún Allar hañsé toba gorí féla foribó. Dolil óiye de Qurane Kerimor Suratul Maidar 87 lombor ayat. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, ó imandar ókkol, tuáñra ói fak jinisore nizor uore háram no goríyo, ze fak jinisore Allah subhanahu wa ta'ala ye tuáñralla buli hálal gorí diyé. Tóile Qurane Kerimor ayat ibár mazé Allah subhanahu wa ta'ala ye añárare hálal jinisore háram no goríbolla mana goijjé. Ehón añára hálal jinisore háram gorí félaiddé óile Allah subhanahu wa ta'ala ye mana goijjé de yiánor ulda ónor karone kobira guná óibo. Ar kobira guná ódde óile Allar hañsé toba gorí féla fore. Ítalla buli hálal jinisore háram gorónnan kobira guná. Ítalla buli hálal jinisore háram goijjé de manúic íbattún Allar hañsé toba gorí féla foribó. Kintu hálal jinisore háram gorí baade abbar háiye de óile kosomor kaffara diya foribó. Ek lombor dolil óiye de Qurane Kerimor Suratut Tahrimor ek lombor de dui lombor ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك. Allah subhanahu wa ta'ala hoiyé de, ó nobi, Allah subhanahu wa ta'ala ye onolla hálal gorí diyé de jinis yiánore tuñí háram kiyólla gorí félaiyó de? Dui lombor ayator mazé Allah hoiyé de, قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم. Allah subhanahu wa ta'ala ye onolla buli onor kosomore kúlonnanore thík gorí di félaiye. Tóile e Suratut Tahrimor dunú ayattú buzá giyé de, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame hálal jinisore nizor uore háram gorí félaiye. Ar Allah subhanahu wa ta'ala ye hálal jinisore háram goijjé de yiánore kosom buli hoi tabir goijjé. Tóile Qurane Kerimor ayatottú buzá giyé de hálal jinisore háram gorí felon kosom. Ar kosom gorí baade kosom báñgi félaiye de óile kosomor kaffara diya fore. Ítalla buli hálal jinisore háram gorí baade abbar háiye de híinore kosomor kaffara diya foribó. Dui lombor dolil óiye de Sahihul Bukhari, Kitabu Tafsiril Quran, Babu يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك hadis. Hozrote Abdullah bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma ye hoiyé de, في الحرام يكفر, hálal jinisore háram gorí baade háiye de óile yiánor mazé kaffara diya za. Tóile hadis ibáttu buzá giyé de, hálal jinisore háram gorí baade abbar háiye de óile kosomor kaffara diya fore. Ítalla buli hálal jinisore háram gorí baade abbar háiye de óile kosomor kaffara diya foribó. Lehaza onor maye onor góttu bát hádde híinore onor maattún Allar hañsé toba gorí baade kosomor kaffara diya foribó. Dui lombor sualor juwab óilo, kosomor kaffara óiye de 10 gorib balek maincóre añárar góror mazé fuain cúaindóre hábai de héen goríyoré, házinna bínna dui wokto hána hobón, ótoba 10 gorib maincóre nomás foille nomás sóhi óiye de, héndila hool loi don, ótoba gulam azad gorón. E tinnánottún ekkáno gorí nofarir de óile, gorib manúic tiañ foicá loi borái nofarir, ekkáno gorí nofarir de hén óile, tinnúa lagatar ruza rakón. Aijja eggúa, hailla eggúa, foór eggúa, tinnúa lagatar ruza rakón. Dolil óiye de Kuráne Kerimor Suratul Maidar 89 lombor ayat. بسم الله الرحمن الرحيم. فكفارته إطعام 10 مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم. Kosomor kaffara óiye de 10 gorib maincóre hána hábon. Tuáñra tuáñrar góror mazé fuain cúaindóre hábo de dormiyani goríyoré. Ótoba 10 gorib maincóre nomás foille nomás sóhi óiye de eddúr hoor finón. Ótoba gulam azad gorón. فمن لم يجد, ze maincé e tinnánottún ekkáno nofaibó, e tinnánottún ekkáno gorí nofaribó, hóde manúic íba ki goríbo? فصيام ثلاثة أيام, hóde manúic íballa tinnúa lagatar ruza. Aijja eggúa, hailla eggúa, foór eggúa, tinnúa lagatar ruza. ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم. Tuáñra kosom goijjó de óile tuáñrar kosomor yían óiye de kaffara. Tóile Kuráne Kerimor ayat buzá giyé de kosomor kaffara 10 gorib balek maincóre añára góror mazé fuain cúaindóre hábai de dormiyani goríyoré, házinna binna dui wokto hána hábon, ótoba nomás foille nomás sóhi óiye de eddúr hool loi don 10 gorib maincóre, ótoba gulam azad gorón. E tinnánottún ekkáno gorí nofarir de óile, gorib manúic tiañ foicá loi borái nofarir, ekkáno gorí nofarir de hén óile, tinnúa lagatar ruza rakón, aijja eggúa, hailla eggúa, foór eggúa, tinnúa lagatar ruza rakón. Hítalla bóli, kosomor kaffara óiye de 10 gorib balek maincóre añárar góror mazé fuain cúaindóre hábai de hén goríyoré, házinna binna dui wokto hána hábon, ótoba zeddúr hool loi nomás foille nomás sóhi ó, eddúr 10 zonoré hool loi don, 10 gorib maincóre hool loi don, ótoba gulam azad gorón. E tinnánottún ekkáno nofarir de óile, gorib manúic tiañ foicá loi hórai nofarir, ekkáno nofarir de hén óile, tinnúa lagatar ruza rakón, aijja eggúa, hailla eggúa, foór eggúa, tinnúa lagatar ruza rakón. Honikka aijja eggúa raikké, hailla no raké, kaffara de noóibo. Aijja eggúa, hailla eggúa, foór eggúa, tinnúa lagatar raká foribó. Leháza onor maattún, onor maaye onoré bát hádde óile kosomor kaffara diya foribó de e bafe. Acá gorí eddúr loi añár muhtarom báiye sualoré bála gorí buzí faijjó. Allah subhanahu wa taala añára beggúnoré sóhi buzíyoré amol goríbolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. Hotá iínoré bála gorí kéyal gorí añára. Ze ekkán ruzar hotá hoiyí, yíanoré kéyal gorí saá foribó. Héçe tinnúa lagatar raká foribó ruzar. Ó tinnán nofaró de óile ruza aibó de, ó tinnánottún honó ekkán faijjó hoilé ruza no, ruza dóilla no háribo. Ó tinnánottún honó ekkán faijjó hoódde óile ruza rakíle ham nosolibó. Hé tinnánottún ekkáno nofaró hoódde óile ruza rakíle kaffara de óibo de. Kaffara ruza rakíle yó tinnúa lagatar raká foribó. Yián kéyal gorá foribó gom gorí. Allah añára beggúnoré sóhi buzíyoré amol goríbolla toufik dan gorouk, Allahumma amin. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.